Kata Imam Syafi'i mengatakan ada satu surat dalam Al-Quran yang kalau surat ini hanya surat ini saja turun kepada manusia, sudah cukup. Tak perlu lagi ada 114 surat lagi. Game, Facebook, tengok TikTok. An-nasu niyam wa idza matu intabahu. Manusia ini ramai tidur walaupun dia jaga. Kalau sudah mati baru dia sudah, oh dah mati dah, oh menyesalku, kenapa aku tak buat mana? Tak ada guna menyesal selepas kematian. Orang menyesal kematian bukan boleh patah balik bagi hidup untuk dia beramal lagi. Hanya boleh menyesal sahaja. Yang tak boleh dibayangkan sejauh mana penyesalan itu. Sebelum waktu penyesalan itu tiba, maka berbanyaklah amal di dunia. Kata Imam Syafi'i mengatakan ada satu surat dalam Al-Quran yang kalau surat ini hanya surat ini saja turun kepada manusia, sudah cukup. Tak perlu lagi ada 114 surat lagi. Surat apa itu? Surat Wal Asri. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi tawassaw bis sabr. Demi masa manusia sungguh dalam kerugian kecuali orang beriman dan beramal saleh, ingat mengingatkan dalam kebenaran dan ingat mengingatkan dalam kesabaran. Siapa mereka orang yang rugi? Orang yang tidak beramal di dunia. Siapa orang yang tak rugi? Yang beriman dan beramal di dunia. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Paham dong? Hal kematian itu adalah sesuatu yang paling dekat yang dinanti-nanti. Kenapa kematian dikatakan sesuatu yang paling dekat? Karena tak ada siapa yang tahu bila kematian itu akan datang. Saya masih kecil. Kematian itu datang kepada orang yang dah tua. Bukankah kita dengar ramai orang masih kecil pun juga mati juga, yang eksiden ke, yang tenggelam ke, yang lemas ke, ya kan? Kecil besar bukan menjadi penghalang untuk datangnya kematian. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal kalau datang, dia akan datang tanpa terlambat. Tak kira kecil, tak kira besar. Al-Hadis menyatakan kematian itu adalah lebih hal yang gaib, yang dekat kepada seseorang. Karena tak tahu. Kadang-kadang kematian lebih hampir daripada seliparnya dipakainya. Walihada kata baginda Rasulullah SAW, kun fid dunya ka'annaka ghariban aw abir sabil. Jadilah kamu di dunia umpama orang asing atau orang sedang melintasi, yakni akan kembali ke kampung halaman yaitu akhirat. Dengan apa? Dengan beramal, dengan berbekal. Al-mathali, perumpamaan saya dengan kehidupan di dunia, kata baginda Rasulullah, umpama seorang yang dia berteduh di bawah pokok. Dia bermusafir berteduh di bawah pokok. Selesai dia sambung perjalanan. Masa berteduh di bawah pokok itu, itulah kehidupan di dunia. Agaknya kalau orang bermusafir masanya singkat. Apa yang dia patut lakukan pada waktu yang singkat itu dalam keadaan dia safar, nak patah balik pergi kampung? Dia tak akan buang masa. Dia akan segera selesaikan urusannya untuk balik kampung. Pasal tak ada masa. Macam tu juga kita di dunia ini. Dalam hidup yang singkat, kita tak banyak masa. Walaupun banyak orang buang masa. Macam mana buang masa? Game. Macam mana buang masa? Facebook. Macam mana buang masa? Tengok TikTok. Macam mana buang masa? Nak komen. Innal insana lafi khusrin. Manusia ini banyak yang rugi. Pada apa? Pada masa. Walihada sumpahnya demi masa. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian karena tidak memanfaatkan masa. Tidak menggunakan umur.
Olehada dalam Al-Quranul Karim, Allah ketika diminta oleh hamba-hambanya yang sudah berada di padang mahsyar, katanya, ya Allah, kembalikan aku di dunia untuk beramal dengan amal yang saleh. Allah berfirman, awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhir. Bukankah aku sudah beri kepada kamu umur yang sepatutnya kamu ingat dan sedar dengan umur yang aku bagi kepada kamu? Hujahnya Allah, aku dah bagi engkau umur. Jadi tak ada lagi nak menyalahkan atau meminta balik kepada Allah untuk balik ke dunia supaya ditambahkan umur. Aku dah bagi umur, tapi engkau tak guna. Digunakan untuk hal-hal tak bermanfaat.